Assalamualaikum Ustaz, saya ingin bertanya, apa hukumnya memakan produk dari sarang walet, burung walet, kalau tak salah burung layang-layang, sebab ada yang berpandangan ianya terhasil dari air liur burung dan ianya makruh. Apa benar pandangan ini? Mohon pencerahan. Hadirin dan hadirat, mengharamkan sesuatu bila ada dalil pengharamannya. Ingat dalam kaedah pemakanan, minuman, yang dipanggil dengan bab muamalat, al-aslu fil muamalah mubahun illa ma harramahallahu wa rasuluh. Asal usul muamalat, pakaian, minuman, makanan, daging, itu muamalat, bukan ibadat. Asal usul hukum muamalat adalah mubah, boleh. Bahasa kita harus. Sehingga datang dalil pengharamannya. Maknanya yang haram itu bila datang dalilnya mengatakan ia haram. Sebagaimana firman Allah, "Hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinzir." Diharamkan ke atas kamu darah, bangkai dan daging khinzir. Confirm. Yang tiga ini haram. Karena dalilnya ada menyebut itu haram. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah halalkan jual beli dan Allah haramkan riba. Riba confirm haramnya. Jual beli, kita beli sekian, meraih sesuatu dari pasar borong, kemudian kita jual dengan harga sedikit tambahan sebagai keuntungan, itu namanya jual beli. Jual beli boleh. Walaupun jual beli itu mengikut zaman moden ini ada online, ada jual beli dengan memasukkan shilling, tekan button, keluar minuman, semuanya boleh selagi di dalamnya tidak ada penipuan. Berbalik kepada masalah burung layang-layang atau produk yang dibuat dari sarang burung walet atau burung layang-layang. Setakat ini tidak ada pengharaman yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan kita pandai-pandai mengatakan jangankan haram, makruh pun tak wajar dikatakan. Makruh itu maknanya dibenci. Siapa kata benci? Apalagi setelah mendapat kajian produk yang berasal daripada sarang burung walet ini banyak faedahnya. Banyak faedahnya. Sebagaimana yang Ustaz baca. Baik, ini bukan bidang Ustaz. Ustaz hanya dalam bidang ditanya halal atau haram atau makruh. Jawabnya boleh. Boleh maknanya halal. Jangan kaitkan haram atau makruh. Yang kedua, apa pendapat Uday tentang penceramah yang mengingatkan haram hukumnya memotong rumput di atas kuburan? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz dengar memang videonya. Kononnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memacakkan pelepah kurma, menyacakkan pelepah kurma, dan Nabi kata selagi pelepah kurma itu basah belum kering, selama itulah dia mendapat kemaafan daripada Allah. Orang dalam kubur itu mendapat faedah. Hanya berdasarkan itu, lalu Ustaz berkenaan menghukumkan haram sebab pokok termasuk rumput yang ingin mendoakan kepada si mati, si mayat itu, lalu kita cabut. Haram hukumnya. Bagi Ustaz, pandangan itu agak keterlaluan. Sebab para ulama telah bahas perkara ini dengan panjang lebar. Ada yang mengatakan pokok pelepah kurma
yang Nabi maksudkan. Kita kena faham, memahami hadis bukan dari literal, bukan harfiah, tapi juga maknawiyah. Maknawiyah maknanya kita perlu baca syarahnya. Syarahnya, bukan hanya direct translation. Ada yang mengatakan, yang maksudkan dia mendapat ampunan karena berkat nanti dia layak mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang perlu kita yakini, yang betul-betul boleh menolong orang dalam kubur itu sabda Nabi. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min thalath. Bila mati anak cucu Adam semuanya terputus kecuali 3. Sedekah jariahnya untuk pembinaan tahfiz, untuk pembinaan masjid, untuk pembinaan rumah anak yatim, itu sedekah jariah akan terus mengalir walaupun dia dalam kubur. Yang kedua, ilmin yuntafa'u bih, ilmu yang dapat diambil manfaat daripadanya. Seperti kita tulis kitab, ada orang baca, lalu kita dalam kubur akan dapat ganjaran kalau orang manfaatkan ilmu yang kita tulis, ilmu yang baik-baik tentunya. Dan yang ketiga, anak saleh yang mendoakannya. Semua kita tahu ini. Ini confirm boleh menolong orang. Adapun pelepah kurma tadi. Dengan kata lain, kalaulah memang pokok itu boleh menolong orang dalam kubur, mengapa rumput? Mengapa tidak tanam saja pokok-pokok besar-besar, makin rimbun, makin banyak daunnya, makin banyak pahalanya? Kalau macam itulah jadinya, lebih baik kita katakan saja. Kalaupun ingin mengatakan ia haram, tolong sebutkan ulama mana yang mengatakan haram. Jangan kaitkan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, apa hukum ustaz memakai sejadah yang bergambar Kaabah, kubah Masjid Nabawi dan Masjidil Aqsa? Ya. Hadirin dan hadirat, memang ada satu video Tuan Syekh orang Arab memberi kuliah yang menurut beliau sangat tidak wajar apabila Kaabah itu kita letakkan di sejadah yang kadang-kadang kita pijak, yang kadang-kadang kita duduk di atas sejadah. Beliau beri pandangan, semua itu adalah syiar agama. Syiar agama maknanya sesuatu yang perlu kita hormati. Kita hormati mak bapak kita. Apakah wajar kita letakkan gambar mak bapak kita di sejadah? Lalu kita pula berdiri di atasnya. Dia pula sejajar dengan kita punya kaki. Walaupun kita tidak pijak Kaabah karena dia terletak di tempat kita sujud. Begitu juga kubah yang hijau itu, di bawahnya ada kubur Nabi. Kita letak di bahagian depan. Begitu juga Masjidil Aqsa. Tapi kedudukannya itu rendah. Kedudukannya itu rendah. Itu sebabnya sesuatu yang tinggi itu biasanya, sesuatu yang mulia kita akan letakkan di bahagian yang tinggi. Di bagian yang tinggi. Oleh sebab itu, Ustaz tahu tujuan kita membeli sejadah yang ada gambar-gambar tersebut untuk tujuan memuliakannya. Untuk tujuan memuliakannya. Tapi kedudukannya diletakkan sejajar dengan kaki kita ini adalah sesuatu yang tidak wajar. Oleh sebab itu, yang telah berlalu biarlah berlalu. Untuk yang akan datang ada baiknya kalau kita beli sejadah itu yang tidak ada gambar-gambar tersebut. Malah dalam buku 33 cara untuk mendapat khusyuk, dia juga ada sebut. Satu di antaranya, sajadah itu jangan ada gambar-gambar. Kalau boleh, dalam bahasa Arab ini disebut sadah. Sadah itu maknanya plain, maknanya kosong.
Kalau putih-putih saja, kalau biru-biru saja, hijau-hijau saja, itu yang terbaik. Sehingga apalagi ketika itu mata kita ke tempat sujud. Kalau kita letakkan macam-macam gambar, nah terbayang-bayanglah oleh kita apa yang kita sedang lihat. Oleh sebab itu, kosongkan saja, itu adalah lebih baik. Dan Ustaz tidak katakan berdosa. Ustaz tidak katakan berdosa yang dulu itu. Sebab anggapan kita macam itu. Tapi karena dia sejajar dengan kaki kita, sebaiknya kita jangan beli. Ustaz tahu bahawa pada umumnya penjual-penjual sejadah letakkan gambar-gambar tersebut. Tapi bagi kita yang ada akidah dan berkeyakinan bahawa itu semua adalah syiar-syiar Allah. Bayangkan, Nabi SAW dikebumikan di Madinah. Imam mazhab yang dikaitkan dengan Madinah adalah Imam Malik. Imam Malik pernah ditanya oleh sahabatnya, "Tuan Imam, mengapa Tuan berjalan di bumi Madinah tanpa selipar? Mengapa tak pakai kasut? Ke mana-mana Tuan?" Apa kata Imam Malik? "Aku rasa tidak wajar aku pakai selipar, sedangkan di bumi ini ada jenazah manusia yang paling istimewa, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Imam Malik jalan di Madinah tanpa selipar. Ketika ditanya, itu alasannya. Bagi beliau, bukan hanya di atas kuburan Nabi, jalan di mana-mana. Karena di bawahnya ada kuburan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau ini jugalah imam mazhab yang pernah berkata, coba renung. Pada satu hari beliau berada di samping kuburan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Imam Malik? "Wahai sahabat-sahabatku sekalian, pandangan manusia tak kira siapa dia, kita boleh ambil, kita juga boleh tolak. Para sahabatku sekalian, pandangan manusia tak kira apa statusnya, levelnya, wali kah, ini kah, itu kah, tuan guru kah, pendapatnya kita boleh terima, juga kita boleh tolak. Kecuali manusia yang ada di dalam kuburan ini." Sambil menunjuk kuburan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba lihat pegangan para imam-imam kita. Cuma pengikut-pengikut mazhab yang ta'assub fanatik ini. Datang ayat Quran, hadis Nabi, tolak karena terlalu ta'assub dan fanatik kepada tuan guru. No. Itu bercanggah. Akidah kita kena pasang macam itu. Bila dari Quran atau sunnah Nabi, sami'na wa ata'na. Yang keempat, apa pandangan Islam tentang tali pusat, Ustaz? Tadi Ustaz dah sebut. Bagaimana harus dilakukan terhadap tali pusat yang sudah terlepas dari baby? Bagaimana dengan keyakinan ia perlukah dikumpulkan dengan tali pusat adik-beradiknya supaya kelak mereka rukun dan damai selalu? Ustaz dah jelaskan tadi. Dari hukum agama tak ada kaitannya tali pusat itu. Dia dibuang saja. Paling kurang kalau anda sedikit penghormatan, umpamanya letaklah gali tanah, tanamkan di situ. Kalau kita tidak kaitkan dia adalah berasal dari insan juga. Atau tembuni. Dari agama tak ada apa-apa. Boleh kita buang begitu saja. Tali pusat yang putus, yang terlepas daripada pusat. Adapun anggapan, setengah-setengah kawasan, tali pusat itu perlu ditanam, kemudian di atasnya diunggunkan api, supaya
baby itu tidak kembung perut. Tidak kembung perut karena panas selalu. Ini keyakinan setengah orang di kawasan Ustaz di Batam sana. Dulu. Nah, ini pula baru Ustaz dengar. Kalau dihimpunkan adik-beradiknya punya tali pusat, dia akan jadi anak yang rukun. Bukan begitu caranya. Kan? Malah pahaman itu boleh merosakkan akidah. Dia menjadi penyebab untuk rukun. No. Itu namanya pahaman khurafat. Yang tidak ada asas dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu hanya berdasarkan adat saja. Yang kelima, boleh tak jika puasa sunat itu pada hari Sabtu, Ustaz? Seperti puasa Syawal, puasa Ashura, puasa Arafah. Ustaz telah ditanya perkara ini oleh seseorang. Kalau tak salah dari Sarawak. Nabi hanya boleh membenarkan puasa hari Sabtu ni bila jatuh pada puasa-puasa wajib saja. Seperti puasa Ramadan, puasa qada, tapi puasa sunat tak boleh. Puasa sunat tak boleh. Ustaz ingin beri pandangan. Itu pandangan agak keras. Pandangan yang lunak dan betul. Pertama sekali, kita kena ingat, larangan Nabi itu tak semestinya membawa makna haram. Larangan Nabi tak semestinya membawa makna haram. Larangan kadang-kadang hanya membawa makna makruh saja. Yang kedua, sepakat para fuqaha mengatakan, walaupun hari Sabtu itu hari yang dibesarkan oleh Yahudi, hari Minggu itu Ahad dibesarkan oleh orang Nasrani, bila bertepatan pada hari itu adalah hari yang digalakkan sangat kita berpuasa seperti hari Arafah. Siapa yang berpuasa pada hari Arafah, Allah akan ampunkan dosanya setahun yang lalu dan setahun yang akan datang. Siapa puasa hari Ashura, Allah akan hapuskan dosanya setahun yang lalu. Ini maknanya puasa yang sangat digalakkan. Bila bertepatan hari itu adalah hari Sabtu, puasa saja. Bukan haram, bukan makruh pun. Kita akan mendapat ganjaran puasa Arafah dan puasa, termasuk juga puasa Syawal. Tak ada larangan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Secara zahir, secara nyata, jangan berpuasa hari Sabtu. Ini yang kita maksudkan. Memahami hadis Nabi, ayat Quran, ada literal dan ada namanya maknawiyah. Ada namanya harfiah, ada namanya maknawiyah. Hukum kita hanya boleh ambil melalui terjemah maknawiyah, bukan harfiah. Yang kelima. Yang keenam. Assalamualaikum Ustaz. Maaf nak tanya. Bapa saya semasa hidup telah hibah sebuah rumah untuk anak-anak saudara saya yang kematian bapaknya itu adik saya. Maknanya dia hadiahkan kepada cucu. Dia hibah pada cucu. Cuma secara lisan, rumah itu belum bertukar hak milik. Dan sekarang bapa telah meninggal dunia. Yang menghibah itu telah meninggal dunia. Yang menghibahkan kepada cucunya. Apa status rumah itu? Adakah masih dikira pusaka arwah bapa karena hak milik belum bertukar, atau dari segi agama hibah itu boleh diguna pakai walaupun hak milik belum bertukar? Setahu Ustaz, hibah ini adalah pemberian semasa hidup. Dia boleh menjadi hak milik. Hibah berbeza dengan wasiat. Wasiat itu pembahagian setelah
seseorang itu meninggal dunia, itu baru namanya wasiat. Baru berlaku setelah kematian seseorang. Hibah ini adalah boleh berlaku semasa hidup. Dan hibah sudah menjadi hak milik. Hibah maknanya pemberian. Hibatullah. Hibah Allah, pemberian. Itu Nabi Syith. Syith, anak Nabi Adam, kan namanya Syith. Setelah meninggalnya dibunuh Habil, lalu Allah SWT beri Adam sehingga melahirkan Syith. Syith itu bahasa Arabnya hibatullah. Anugerah Allah, pemberian Allah. Jadi istilah hibah ini, bagi Ustaz, sudah berpindah milik setelah tukar nama ke, belum tukar nama ke, dia tetap berlaku disebut dengan hibah. Apalagi ada orang yang menyaksikan ucapan lisan hibah tersebut. Cuma dalam hal yang agak sensitif ini, Ustaz dengan rasa tawaduk minta kepada yang bertanya, tolong tanya kepada jabatan agama, khasnya Tuan Mufti. Beliaulah yang lebih layak untuk kita jadikan atau ambil pandangan mereka. Pandangan mereka itu mu'tamad. Ustaz hanya dari sudut luaran saja. Pandangan Ustaz macam itu. Tapi ini bukan menentukan. Sila tanya lagi untuk mendapat kepastian. Untuk hibah itu berlaku, tidak semestinya mesti tertulis. Sebab saksi dalam agama itu ada dua. Ada yang tertulis, ada dengan adanya saksi yang mendengar. Itu pun sudah dijadikan sebagai bukti. Wallahu a'lam. Sekali lagi Ustaz anjurkan tolong tanya ke jabatan agama yang terdekat untuk mendapat kepastian. Nur Azwa Muhammad Rashid. Assalamualaikum Ustaz. Apa beza Yahudi dengan Bani Israel dan apa yang dimaksudkan dengan Israiliyat? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Bani Israel ini nama suku. Kalau Nabi Adam itu bapa manusia pertama, Abul Anbiya, bapa Abul Bashar Al-Awwal. Bashar itu anak, manusia. Abul Bashar Al-Awwal, bapa manusia pertama. Itu siapa? Nabi Adam. 1000 tahun kemudian muncul Nabi Nuh. Nabi Nuh mendapat gelaran Abul Bashar As-Sani, bapa manusia yang kedua. Sebab manusia tidak ada yang hidup ketika bumi dilanda oleh banjir. Yang hidup hanya yang ada dalam bahtera. Yang lain itu semua mati, termasuk anaknya Kanaan yang tak mau ikut naik bahtera. Yang namanya manusia, yang hidup hanya yang ada dalam bahtera. Insan yang ada dalam bahtera inilah akhirnya berkembang sehingga Nabi Nuh dipanggil bapa manusia yang kedua. 1000 tahun kemudian muncul Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ini dipanggil dengan Abul Anbiya wal Mursalin. Bapa manusia, bapa para nabi dan rasul. Bapa para nabi dan rasul. Adam bapa manusia pertama, Nuh bapa manusia kedua, Nabi Ibrahim bapa semua nabi dan rasul. Macam mana datangnya Ibrahim bapa semua nabi dan rasul? Anak Nabi Ibrahim yang popular pertama Ismail dari ibunya Hajar dan Ishak dari ibunya Sarah. Ismail dibawa ke Mekah. Setelah dewasa kawin dengan Bani Jurhum. Dapatlah akhirnya bangsa Arab. Bangsa Arab itu dari jalur Nabi Ismail.
anak Nabi Ibrahim kedua yang bernama Yakub, yang ibunya Sarah, tinggal di Palestina. Yakub, maaf, Ishak dapat anak namanya Yakub. Dan Yakub inilah anak Ishak. Nama lain Yakub adalah Israel. Israel itu sebenarnya nama lain bagi Yakub. Apa makna Israel? Israel dalam bahasa Arabnya dipanggil Habibullah, kekasih Allah. Israel maknanya kekasih Allah. Anak keturunan Nabi Yakub inilah dipanggil dengan Bani Israel. Bani Israel maknanya anak cucu Israel, dia merujuk kepada anak cucu Nabi Yakub. Di antara anak Yakub yang paling istimewa adalah Yusuf. Yang dibuang oleh abang-abangnya di perigi buta, lalu ditemui oleh pedagang, kafilah dagang, lalu dijual Yusuf ini ke Mesir. Jadi Bani Israel pertama yang sampai di Mesir ini adalah Yusuf, kemudian menjadi raja di sana, juga rasul. 400 tahun setelah Yusuf ini, 400 tahun setelah Yusuf, muncul Nabi Musa. Nabi Musa ini adalah daripada Nabi Yusuf. Oleh sebab itu, Nabi Musa ini adalah dari jalur Bani Israel, bukan daripada Ismail. 1800 tahun setelah Musa, 1800 tahun setelah Musa, muncul Isa yang dilahirkan oleh Maryam. Isa juga Bani Israel. Jadi bila ditanya Israel itu apa, Pak Ustaz? Israel itu adalah nama suku bermula daripada siapa? Yakub. Adapun pengikut Musa pula yang kitabnya Taurat dipanggil Yahudi. Sedangkan pengikut Isa pula walaupun sama-sama Bani Israel namanya Nasrani atau Kristen. Di situ perbezaan istilah itu. Israeliat ini yaitu kisah-kisah dari kalangan orang-orang Bani Israel. Itu maksudnya kisah-kisah. Okey. Ustaz teruskan dengan apa beza Yahudi dengan Bani Israel dan apa pula maksud Israeliat, Ustaz dah jelaskan. Wallahu a'lam. Pedang Zulfikar. Salam Ustaz, saya ada soalan. Sesungguhnya Allah tidak akan mengubah keadaan suatu kaum sebelum kaum itu sendiri mengubah apa yang ada pada diri mereka sendiri. Bagaimana kita sendiri mampu berubah tanpa taufik dan hidayahnya? Tiada daya dan upaya kecuali dengan kekuatan Allah yang maha tinggi lagi maha agung. Mohon pencerahan Ustaz, jazakallahu khair. Bagus pertanyaannya. Pada umumnya banyak yang berpendapat kitalah yang mesti merubah diri kita. Terutama bila seseorang itu bergelumang dengan maksiat. Hendak jadi baik, hendaklah awak robah diri awak daripada jahat menjadi orang baik. Sebenarnya maknanya bukan itu. Atau dengan kata lain, ada tafsiran yang lebih tepat lagi daripada tafsiran itu. Dari tidak baik menjadi baik.
Betul juga, sebab nasihat kita macam mana pun, kalau yang dinasihati itu tidak merubah dirinya, cara hidupnya, yang suka buang masa, yang malas, dengan rajin, dengan pandai menggunakan masa, dia rubah, akhirnya jadi baik. Maknanya dia berperanan untuk merubah dirinya. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Surat Ar-Ra'd ayat 11 sebagaimana yang ditanya tadi. Tapi ada satu tafsiran yang lebih tepat. Hadirin dan hadirat, berdasarkan ayat 38 Al-Baqarah tadi. Kita sebenarnya manusia, anak cucu Adam ini, berasal dari mana? Tempat asal kita, syurga atau neraka? Jawabannya syurga. Tempat asal kita, negeri asal kita syurga. Gara-gara ikut rayuan syaitan lah akhirnya dikeluarkan dari syurga. Maksudnya. Apalagi dikuatkan oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Fa abawahu yuhawidani au yunasrani au yubajisani. Semua anak yang lahir adalah lahir dalam fitrah, suci, bersih, born in Islam. Buktinya apa kata Nabi? Ibu bapaknya lah yang akan meyahudikannya atau menasranikannya atau memajusikannya. Nabi tidak sebut ibu bapaknya lah mengislamkannya. Ini maknanya dia lahir dalam Islam. Itu asal kita. Tetapi kitalah yang telah merubah nasib kita, akhirnya masuk neraka. Bukan Quran yang kita ikuti dan jadikan pedoman. Hawa nafsu yang kita ikut. Dunia yang kita utamakan, bukan akhirat. Ini tafsiran yang lebih cantik. Allah tidak akan merubah nasibmu, sehingga kamu sendiri yang merubah nasibmu. Ingat, tempat asal kita syurga. Kita akhirnya layak dikeluarkan dari syurga gara-gara ikut syaitan. Itu sebabnya hati-hati dalam dunia ini terhadap gangguan syaitan. Dan ingat, syaitan ada dua jenis, syaitan insan dan syaitan jin. Berhati-hati. Bukankah hidayah itu milik Allah? Betul. Dalam memahami hidayah, menurut akidah Ahlussunnah wal Jamaah, hidayah terbagi dua. Ada namanya hidayah al-bayan wal irsyad, penjelasan dan bimbingan. Hidayah yang pertama ini boleh dilakukan oleh insan pada insan lain. Nabi Muhammad pada umat, boleh. Guru kepada murid, boleh. Ustaz kepada jemaahnya, boleh. Mak bapak kepada anak-anaknya, boleh. Tapi dengan makna bimbingan dan penjelasan. Ustaz sekarang ini sedang memberi hidayah jenis pertama ini. Tapi hidayah yang kedua, at-taufiq, yaitu buka hati seseorang. Itu kerja Allah. InsyaAllah, apabila kita suka mendengar nasihat, hidayah, taufik, yang kedua itu akan datang sendiri. Atau dengan kata lain, bila rajin mengikuti hidayah pertama, suka mendengar ceramah, tazkirah, nasihat, senang kita akan dapat hidayah yang kedua. Ustaz bawa kisah tentang umat Nabi Nuh. Umat Nabi Nuh dalam surat Nuh Allah menceritakan. Nabi Nuh mengadu, "Ya Allah, siang malam aku berdakwah. Tapi mereka semakin lari dari dakwahku. Apabila aku bacakan ayat-ayatmu kepada mereka, mereka tutup kepala mereka dengan kain. Tutup dengan kain. Sudah tutup, mereka tutup lubang telinga mereka dengan ujung-ujung jari. Sudahlah kain, tutup pula." Ini kata ulama tafsir di antara sebab mengapa 900
50 tahun siang malam berdakwah Nabi Nuh. Pengikutnya hanya 83 orang. Itu bilangan yang terbanyak. Ada yang mengatakan 80, ada yang mengatakan 45, ada yang mengatakan 25 orang. Setelah hampir 1000 tahun berdakwah. Apa sebabnya? Ada kaitan tak? Tak suka dengar. Ustaz berani mengatakan, andai kata follower yang dengar ini sampai 300 orang atau 250 orang suka mendengar, belum tentu dapat taufik hidayah yang kedua. Berapa banyak yang dengar ini tapi tidak amalkan? Itu maknanya dia dapat taufik hidayah jenis pertama, penjelasan, pembimbingan, tapi Allah tak bukakan hati. Ini yang dimaksudkan. Hidayah yang kedua itu milik Allah. Tapi jangan lupa, Allah berfirman pada ayat terakhir dari surat Al-Ankabut. Al-Ankabut ayat 69 kalau tak salah. Ayat 69 surat Al-Ankabut, apa kata Allah? Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang yang bersungguh-sungguh pada jalan kami, niscaya kami akan beri dia hidayah ke jalan kami itu. Allah janji dan Allah tak pernah mungkir janji. Bila kita nampakkan kesungguhan kita mau mendengar, Allah akan bukakan hati kita untuk mengamalkannya. Mudah-mudahan kita termasuk golongan yang mendapat kedua-dua hidayah tadi. Wallahu a'lam. Khairul Fatah Mansur. Oh. Assalamualaikum Ustaz. Mohon izin bertanya lagi. Soalan sesuai topik kuliah pagi ini. Soalan pertama, apa yang maksud akidah salaf terhadap Al-Quran? Soalan kedua, apa hukum umat Islam mempelajari Injil dan Taurat? Okey. Masya Allah. Khairul Fatah. Ini dari jauh, dari Palembang. Begini Khairul dan para pemirsa sekalian. Salaf maknanya terdahulu. Dalam bahasa, ibu bapa kita, atuk nenek kita, itu adalah salaf kita. Khalaf pula, itu lawan salaf, iaitu belakang. Umpamanya as-saburah khalfi. Papan hitam atau papan tulis di belakang saya. Al-jidaru khalfi. Dinding di belakang saya. Itu khalf. Yang dimaksudkan dengan salaf ini dalam agama kita, iaitu orang-orang yang hidup pada 3 kurun pertama. Mereka terdiri daripada sahabat, tabi'in dan atba'ut tabi'in. Ini yang diisyaratkan oleh Nabi sebagai kurun yang terbaik. Sabda Nabi riwayat Imam Muslim, hadis sahih, khairun nasi qarni, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum. Kurun yang paling baik adalah kurunku, kata Nabi. Kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. 3 kurun ini kurun yang terbaik dari sudut agama. Itu sebab, kalau ditanya oleh Khairul tadi, apa maksudnya Ustaz? Akidah salaf terhadap Al-Quran. Itu sebabnya, dalam memahami Al-Quran, itu sebabnya ada satu pertubuhan yang namanya An-Nida. Ketika kita dulu mengasaskan pertubuhan kebajikan An-Nida ini, Ustaz yang mengusulkan dan alhamdulillah usulan Ustaz diterima. Pertubuhan An-Nida ini adalah pertubuhan yang bertema kembali kepada Al-Quran dan Al-Hadis menurut pemahaman salafus salih. Menurut pemahaman salafus salih. Maknanya Al-Quran dan Al-Hadis ini kita hendaklah memahaminya mengikut pemahaman orang yang berada pada 3 kurun pertama yang terdiri dari sahabat, tabi'in dan atba'ut tabi'in. Apa sebab? Maka sebab pemahaman mereka lah pemahaman yang lebih tepat. Sebab siapa? Guru mereka, para sahabat. Guru mereka adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Berbeza dengan pemahaman Al-Quran terhadap orang-orang zaman sekarang ini. Kan ada golongan yang mengatakan jangan tafsirkan Quran berdasarkan hadis Nabi. Itu adalah tafsiran yang sudah ke belakang. Kita mesti tafsirkan hadis ini sesuai dengan sains dan teknologi, sesuai dengan akal kita. Nah, lihat. Akal manusia. Bukan merujuk kepada penafsiran Rasulullah, bukan merujuk kepada penafsiran para sahabat, orang-orang yang pernah dipuji oleh Rasul sebagai orang-orang yang paling hebat agamanya. Itu tentang salafus salih terhadap Al-Quran. Soalan kedua, apa hukum umat Islam mempelajari Injil dan Taurat? Okey. Bagi mereka yang tidak kuat pegangan agama, khasnya akidah, jangan pelajari Taurat dan Injil. Sebab confirm Taurat dan Injil hari ini adalah sudah dipalsukan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah melihat Umar bin Khattab asyik tekun membaca Taurat. Bukan kitab ya, lembaran. Lembaran. Hanya lembaran Taurat saja. Ini maknanya Umar adalah orang yang pandai membaca. Bijak. Begitu Nabi terjumpa, Umar begitu tekun membaca Taurat. Apa kata Nabi? Nabi rampas dulu lembaran dari tangan Umar. Kata Nabi, Umar, kau baca Taurat sedangkan aku berada di tengah-tengah kamu. Wallahi, demi Allah. Andai kata Nabi Musa hari ini hidup, yang kepadanya Taurat diturunkan, Musa pun akan ikut aku. Sekarang aku lihat kamu begitu terpesona membaca Taurat. Wallahi, kau terpesona dengan Taurat sedangkan aku berada di tengah-tengah kamu. Wallahi, demi Allah. Andai kata Nabi Musa hari ini hidup, walaupun kepadanya Taurat diturunkan, dia akan ikut aku. Lihat orang macam Umar bin Khattab mendapat teguran macam itu. Nah, karena Taurat itu penuh dengan pemalsuan, kita sebaiknya jangan baca Taurat, jangan baca Injil. Kecuali Ustaz dan rombongan dulu setelah selesai universiti di Jakarta sebelum ke Madinah, kami ikut kursus Bible, kursus Injil. Sebab selesai pengajian di Jakarta sebelum berangkat ke Madinah, kami dikirim dulu di pelosok-pelosok, di segala kawasan untuk berdakwah. Di kawasan-kawasan orang-orang Kristian. Lalu kita dibekalkan dengan poin-poin penting yang ada dalam Taurat. Ketika itu guru kami yang memberi kursus yang dipanggil dengan kursus kilat. Kristologi, kursus kilat. Hanya seminggu saja, tapi ajaran Kristen yang tertera di dalam Bible itu didedahkan. Penuh dengan pemalsuan-pemalsuan. Jadi dengan berbekalkan itu, kami pun dapat menjawab soalan-soalan. Sebab prinsipnya dalam berdakwah, tak perlu kita Islamkan mereka, orang Kristian. Cukup kita ragukan saja mereka terhadap kitab Taurat yang mereka pegang. Dengan poin demi poin. Yang macam itu boleh. Tapi istilah orang Malaysia, Pak Khairul, baca Taurat, Injil saja-saja, iseng kata orang Indonesia, jangan. Lebih-lebih lagi kita yang belum kokoh dan kuat akidah kita. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan Pak Khairul dapat memahaminya. Okey, kita jawab dengan ringkas sebab masa tidak begitu mengizinkan. Ustaz, mengapa sering diperkatakan bahawa kebanyakan aliran tasawuf yang wujud sekarang ini tidak menepati kaedah pembersihan jiwa yang sebenar? Apa kaedah untuk memilih aliran yang betul? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Istilah tasawuf itu sendiri para ulama mempertikaikan.
Dari mana datangnya tasawuf itu? Tidak datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak datang dari Nabi. Sedangkan ahlu sunnah wal jamaah, segala istilah yang kita gunakan hendaklah ada landasannya dari Quran dan sunnah Nabi. Oh, tasawuf diambil daripada kata sauf, iaitu bulu. Karena orang-orang tasawuf dulu suka memakai pakaian bulu. Ada pula yang mengaitkan dengan ahlus sufah. Mereka yang meninggalkan dunia, yang ibadat sahaja. Sebenarnya pandangan itu tidak begitu kokoh. Walaupun mereka mendakwa orang tasawuf ini orang yang lebih mengutamakan hati. Dalam Islam, istilah yang lebih tepat adalah tazkiyatun nafs. Kan tadi ada disebut dalam Al-Quranul Karim surat Al-A'la. Qad aflaha man zakkaha, qad aflaha man zakkaha, wa qad khaba man dassaha. Sungguh beruntung orang yang telah membersihkan jiwanya. Man zakkaha ini tazkiyah. Tazkiyah maknanya pembersihan. Tazkiyatun nafs. Itu yang lebih tepat. Memang hati perlu dijaga. Apalagi Allah berfirman, Al-yawma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari kiamat nanti, dah tak ada guna lagi harta dan anak-anak, kecuali orang yang datang menghadap Allah dengan membawa hati yang bersih. Oleh sebab itu, tasawuf yang selalu dihubung kaitkan dengan tarikat. Ustaz diajar oleh guru Ustaz di Islamic University Madinah. Tarikat itu artinya jalan. Jalan ini maksudnya jalan menuju Allah. Bila jalan yang kita menuju Allah itu ikut cara Nabi Muhammad, ini dia tarikat yang betul. Bila mendakwa ini jalan menuju Allah tapi tidak ada sumbernya dari Nabi. Coba tengok. Dalam mereka berzikir bukan la ilaha illallah, tapi Allahu ada sampai ke peringkat hu. Tarikat selalu dikaitkan dengan tasawuf. Tasawuf selalu dikaitkan dengan pokoknya hati. Jadi untuk membahas bab ini agak panjang. Oleh sebab itu, istilah yang lebih tepat sebenarnya pembersihan jiwa. Istilah itu ada dalam Al-Quran. Apakah yang mengatakan Allah tidak bertempat fi kulli makan adalah macam keledai? Maaf Ustaz. Hadirin dan hadirat, tadi kita ada sebut apa sepatutnya sikap kita terhadap Al-Quranul Karim. Terhadap ayat muhkamat, hukum hakam, kita hendaklah patuh dan tunduk. Terhadap ayat yang satu lagi mutasyabihat, ayat yang samar-samar, kita terima saja secara zahir dan batin. Ustaz buat contoh. 7 kali dalam Quran Allah menyebut Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa. Allah bersemayam di atas arasy. Kita yakin tak Allah memang bersemayam? Mesti yakinlah sebab Allah yang punya diri yang cakap dia bersemayam di atas arasy. Imam Malik, salah satu imam Ahlu Sunnah wal Jamaah berkata, Al-istiwa'u ma'lum. Bersemayamnya Allah sudah termaklum. Wal kaifiyatu majhul. Bagaimana Allah bersemayam kita jahil, tak tahu sebab kita tak nampak. Wal imanu bihi wajib, beriman Allah bersemayam wajib sebab tertera dalam Quran 7 kali. Wasu'alu anhu bid'ah. Bertanya bagaimana Allah bersemayam itu bid'ah. Jangan tanya. Percaya saja. Itu maksudnya. Adapun orang yang mendakwa, kalau kita katakan Allah bersemayam di atas arasy itu bermakna kita telah mengatakan Allah bertempat. Kita tak pernah mengatakan Allah bertempat. Kita hanya mengatakan Allah yang mengatakan dia bersemayam di atas arasy. Nabi Muhammad menjelaskan arasy itu adalah di atas atau di langit. Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj, naik langit pertama, kedua, akhirnya menemui Allah. Tak bolehkah kita katakan Allah itu di langit? Apalagi Nabi bersabda, Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ini pelajaran kita minggu lalu. Sayangilah makhluk yang di bumi, niscaya kamu akan disayangi oleh yang di langit. Siapa yang di langit?
Allah Azza wa Jalla. Dalam bahasa Arab, langit maknanya di atas. Ini sudah diakui oleh bahasa Melayu. Mulut bagian atas namanya langit-langit. Segala yang mulia tempatnya di atas. Jangan kata Allah bertempat. Itu semuanya cara untuk mengelirukan orang awam. Wallahu a'lam. Percaya saja. Nah, Ustaz cenderung kalau ada yang berpendapat begitu, dia termasuk ayat 5 dari surat Al-Jumu'ah tadi. Quran dibawa ke mana-mana tapi tak faham buku yang dipikulnya. Ummu Atifah, Assalamualaikum Ustaz. Salah satu definisi Al-Quran terdapat pada ayat 17-18 surat Al-Qiyamah. Minta Ustaz beri penjelasan tentang maksud Quran yang terdapat pada ayat 17 dan 18 tersebut. Terima kasih. Okey, ini perlu kajian. Ini akan dijawab insya-Allah pada hari Selasa nanti. Yang ke 13 Datuk Latifah Hasan. Salam Ustaz, nak tanya, boleh tak kita amalkan ayat Al-Quran untuk menyembuh suatu penyakit? Walhal ayat-ayat tersebut tidak ada kaitan secara langsung dengan penyakit berkenaan. Okey. Bagus pertanyaannya. Di antara contohnya. Oh ya, ini soalan terakhir. Ayat wa idza batashtum jabbarin, untuk sakit lutut. Minta maaf Ustaz kalau sebutan itu tak berapa betul. Begini Datuk, dalam ayat yang ke 57 dari surat Yunus, Allah Subhanahu wa taala berfirman. Ustaz tak pasti Yunus ke atau Maryam. Ya ayuhan nas, qad ja'atkum mau'izatun mir rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur. Allah menyebut, sekalian manusia, telah datang padamu nasihat dari Tuhanmu dan penyembuh, syifa. Ini diperkuatkan lagi oleh ayat 82 dari surat Al-Isra. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Dan diturunkan Al-Quran itu sebagai penyembuh bagi orang yang beriman. Komen Imam Ibnul Qayyim ketika menafsirkannya, kata beliau, Allah sebut dalam Al-Quran dalam banyak ayat, bukan satu dua, banyak. Quran itu penyembuh bagi orang beriman. Orang beriman atau manusia terdiri daripada jasmani dan rohani. Oleh sebab itu, sebagaimana Quran boleh menyembuhkan rohani manusia, Quran juga boleh menyembuhkan jasmani manusia. Okey, tentang itu, Ustaz kira semua kita, termasuk Datuk, dah percaya, dah yakin. Semua persoalannya, bagaimana kita gunakan ayat Quran itu untuk satu-satu penyakit, padahal maknanya tak ada kaitan dengan penyakit tersebut. Sebenarnya, Datuk, semua ayat Quran berperanan sebagai penyembuh atau obat. Ustaz buktikan. Pada satu hari, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam balik rumah Fatimah. Balik rumah Aisyah istrinya. Lalu Nabi dapati Aisyah ada tetamu, seorang wanita. Nabi tak tahu hajatnya, sebab dia telah datang lebih dahulu. Nabi dari luar datang, ajak Aisyah sebentar ke dalam. Apa hajat tetamu Aisyah? Dia sakit, ya Rasulullah. Dia sakit, ya Rasulullah. Dia minta kita buat sesuatu untuk merawatnya. Coba dengar apa kata Rasulullah. Ya Aisyah, iqra'i alaihal Qur'an. Baca saja padanya ayat-ayat Al-Quran. Baca saja, iqra'i, baca saja olehmu Aisyah Al-Quran.
tanpa menyebut surah apa dan ayat apa. Inilah dalil yang digunakan oleh para ulama bahawa semua ayat Quran berperanan sebagai syifa. Tapi sudah menjadi amalan setengah-setengah kita selalu ditanya, "Ustaz, saya sakit ayat apa yang bagus dibaca? Ustaz, saya sakit demam, ayat apa yang patut dibaca? Ustaz, saya sakit gigi, apa ayat yang patut saya baca?" Sebenarnya tidak perlu. Tak perlu tanya itu. Semua ayat Quran berperanan sebagai syifa. Ustaz buat contoh. Pada satu hari, Ustaz bangkit jam 5. Jam 5 ke jam 4. Sakit gigi, gusi. Padahal ketika itu ada ceramah di Bangi. Ya Allah, macam mana nak pergi? Obat painkiller, Panadol tak ada. Buka peti ais tak ada. Ingat, Quran adalah syifa. Ustaz bersandar di sofa, yakin Quran adalah syifa. Ustaz hanya baca beberapa ayat saja di ibu jari. Ustaz pun tak ingat ayat apa. Yang paling utama tentunya Ayatul Kursi, 3 Qul, itu bacalah. Dan ayat-ayat yang lain. Selesai, kita hembus. Letakkan ibu jari yang kita baca tadi pada bahagian yang sakit. Bahagian dalam. Ini bukan ria, ini hanya hendak menceritakan bahawa Al-Quran itu syifa. Power, sungguh power. Tak sampai 1 minit. Macam sakit itu ditarik oleh ibu jari yang dibaca ayat Quran. Subhanallah. Jangan tanya Ustaz ayat apa. Sebab Ustaz yakin semua ayat itu, cuma ayat-ayat utama itu, 3 Qul, Ayatul Kursi itu, jangan lupa. Surah Al-Fatihah. Sehingga surah Al-Fatihah dipanggil dengan Asy-Syafiyah. Surat Asy-Syafiyah iaitu surah penyembuh. Pernah dibaca di zaman Rasul, seorang sahabat pada pesakit lalu sembuh. Coba tengok apa kaitannya surah Al-Fatihah dengan penyakit seseorang. Oleh sebab itu kembali kepada apa yang ditanya. Ustaz pernah ditanya ayat ini. Wa iza batashtum jabbarin. Untuk sakit lutut. Apa makna jabbar? Jabbarin ini, Al-Jabbar itu salah satu nama daripada Allah. Sebagaimana doa kita di dalam duduk antara dua sujud. Allahumma ufirli Rabbi ufirli warhamni wajburni. Dia kata Jabbar. Jabbar ni, wahai yang maha memulihkan. Wahai Allah yang maha memperbaiki. Wa iza batashtum jabbarin. Maknanya kita minta supaya Allah Subhanahu wa taala pulihkan, betulkan yang selama ini sakit menjadi tidak sakit. Kan juga membawa makna pemulihan. Betulkan, selesa balik yang tadi tak selesa, boleh insya-Allah. Jangan lupa Jabbar itu maknanya minta supaya dipulihkan. Ustaz bukanlah pakar dalam rawat-merawat ini, tapi Ustaz yakin Al-Quran memang penyembuh. Jadi Datuk, kalau dapat umpamanya ayat itu berkaitan dengan apa yang kita hajatkan itu lagi baik, umpamanya sabda Nabi, seperti umpamanya amalan Nabi ketika rumahnya dikepung pada suatu pagi. Tunggu keluar saja untuk dibunuh. Akhirnya peristiwa itulah membuat Nabi akhirnya hijrah. Allah Subhanahu taala beri kepada Nabi Muhammad satu bacaan, iaitu ayat 9 daripada surat Yasin. Wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Apa maknanya? Itu sangat sesuai. Kami jadikan di hadapan mereka tembok, dinding. Kami jadikan di belakang mereka juga dinding. Dan kami tutup mata mereka sehingga mereka tak dapat melihat. Setelah membaca itu, Nabi pun keluar.
semuanya mereka terlena, tak dapat melihat pemergian Nabi. Itu ada kaitannya. Itu ada kaitannya. Ya macam itu, nah itu juga kadang-kadang digunakan oleh setengah-setengah orang yang bawa barang-barang larangan supaya sehingga dinamakan sebagai ayat custom. Supaya jangan dicukai, dia baca ayat itu. Itu terserah. Wallahu a'lam. Tapi prinsipnya semua ayat Quran adalah syifa. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada pagi ini ada jugalah manfaatnya. Jumpa lagi insya-Allah. Nanti hari Selasa dan Khamis insya-Allah. Hari Selasa sambungan dari surat An-Nazi'at, bahagian keduanya, bahagian terakhir. Dan pada hari Khamis pula kita akan belajar Al-Asma'ul Husna, 2 nama Allah yang sangat istimewa, yaitu Ya Hayyu Ya Qayyum. Al-Hayyu Al-Qayyum. Sampai jumpa. Mohon maaf, segala yang baik itu datangnya daripada Allah dan segala silap salah itu kekurangan Ustaz sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.